ሌላ ምስ ስዊዘርላንድ። ስዊዘርላንድ ኣብ ማእከል ኣውሮጳ ትርከብ። ብሓሙሽተ ሃገራት ማለት ፈረንሳ፣ ጀርመን፣ ሊሽተንሽታይን፣ ኦስትርያ፣ ኢጣልያ ድማ ትዳወብ። ይኹን እምበር ስዊዘርላንድ ኣባል ማሕበረሰብ ኤውሮጳ ኣይኮነትን። እዚ ትካል ክፍሊ እቲ ኣብ መንጎ ዝተፈላለያ ሃገራት ሰባትን ኣቑሑን ናጻ ምንቅስቓስ ዝግበረሉ ሕብረት ሸንገን እዩ። ባጤራ ስዊዘርላንድ ፍራንክ እዩ። ስዊዘርላንድ ብባንክታት ፍልጥቲ እያ። ኣብ ስዊዘርላንድ ኣርባዕተ ሃገራዊ ቋንቋታት ይዝረብ፣ 19 ላህጃታት እውን ኣለዎ። ስዊዘርላንድ ካብ 8 ሚልዮን ቁሩብ ዝለዓሉ ተቐማጦ ጥራይ እዮም ዝነብርዋ። እታ ሃገር ንእሽቶ ስለ ዝኾነት ብዙሓት ተቐማጦ ኣለዋ ክበሃል ኣይከኣልን እዩ። 25 ሚእታዊት ህዝቢ ወጻእተኛ እዩ። መብዛሕትኦም ሰባት ካብ ሃገራት ኤውሮጳ ዝመጹ እዮም። ትጽቢት ዕድመ ህይወት ልዑል እዩ። ኣብ 2021 ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ብማእከላይ ገምጋም ልዕሊ 85 ዓመት ክኸውን እንከሎ፣ ንወዲ ተባዕታይ ድማ 81 ዓመት እዩ ነይሩ። ምዕቡል ኩነታት ኣነባብራን ሕክምናዊ ክንክንን ኣዝዩ ውጽኢታዊ እዩ። ስዊዘርላንዳውያን ደንጉዮም እዮም ዝምርዓዉ። ብማእከላይ ገምጋም ደቂ ተባዕትዮ ኣብ መበል 32 ብልክዕ 32.8 ዓመቶም፣ ደቂ ኣንስትዮ ድማ ኣብ መበል 30 29.5 ዓመተን። ደቂ ኣንስትዮ ናይ መጀመርታ ውላደን ኣብ ከባቢ 30 ዓመተን ይወልዳ። መጠን ፍትሕ 40 ፐርሰንት እዩ። ርእሰ ከተማ ስዊዘርላንድ በርን እያ። ፌደራላዊት ባይቶ ዝርከባ ኮይና፣ ወግዓዊት ቦታ ቤት መንግስቲ እያ። ስዊዘርላንድ ፌደራላዊት ሃገርን ሓውሲ ቀጥታዊ ዲሞክራስን እያ። ስልጣን ኣብ መንጎ ኮንፈደሬሽን፣ ካንቶናትን ኮሚናትን ይካፈል። መንግስቲ ስዊዘርላንድ ቤት ምኽሪ ፌደራል ተባሂሉ ይጽዋዕ። ብሸውዓተ ኣባላት ዝቖመ ኮይኑ፣ ነፍሲ ወከፍ ብግዲኦም ንሓደ ዓመት ፕረዚደንት ሃገር ኮይኖም የገልግሉ። ስዊዘርላንድ ኣብ 26 ካንቶናት ትምቀል። እዚኦም ሓደ ሓደ ግዜ ዝተፈላለየ ሕግታት ዘለዎም ዞባታት እዮም። ኩሎም ተጠርኒፎም ድማ ሄልቨቲክ ኮንፈደሬሽን ማለት ስዊዘርላንድ ይፈጥሩ። ህዝቢ ስዊዘርላንድ ካብ 18 ዓመት ዕድመ ጀሚሩ ናይ ምድማጽ መሰል ኣለዎ። ኣብ ዝተፈላለዩ ዛዕባታት ርእይቶኦም ክህቡን ኣብ ምርጫ ክሳተፉን ይኽእሉ። በዚ መንገዲ እዚ ስዊዘርላንዳዊ ዜጋ ኣብ ፖለቲካ ብንጥፈት ክሳተፍ ይኽእል። ስዊዘርላንድ ግልልተኛ ስለ ዝኾነት፣ ኲናት ምስ ዝህሉ ወገን ኣይትወስድን እያ። እንተኾነ ግን ንነብሳ ዝከላኸል ሰራዊት ኣለዋ። ኣብ ምግልጋል ሰራዊት ዝርከብ ነፍሲ ወከፍ ዜጋ ዕጥቁ ኣብ ገዝኡ ክሕዞ ይኽእል። ቁጽሪ ጠበንጃታት ብተዛማዲ ምስ ብዝሒ ህዝቢ ሓደ ካብቶም ኣብ ዓለም ዝለዓለ እንተኾነ፣ ኣብ ስዊዘርላንድ ግን ኣዝዩ ውሑድ ገበን ይፍጸም። ስዊዘርላንድ ብሰለስተ ዝተፈላለዩ ጂኦግራፋዊ ከባቢታት ዝቖመት ኮይና፣ ንሳቶም ድማ ጁራ፣ ፕላቶን ኣልፕስን እዮም። እቲ ጫካ ሲሶ ስፍሓት መሬት እታ ሃገር ዝሸፈነ እዩ። ልዕሊ 1500 ቀላያት ኣለዋ። ካብዚኦም እቲ ዝዓበየ ኣብ ኤውሮጳ ዝኾነ ላክ ሌማን እዩ። ብኸፊሉ ፈረንሳዊ እውን እዩ። ስዊዘርላንድ እውን ብኣኽራና ፍልጥቲ እያ። ልዕሊ 4000 ሜትሮ ልዕሊ ጽፍሒ ባሕሪ 48 ጫፋት ኣለዎ። ብዙሓት ስዊዘርላንዳውያን ኣብ ኣኽራናት ከም ብእግሪ ምጉዓዝ ወይ ስኪ ዝኣመሰለ ንጥፈታት ክገብሩ ይፈትዉ። እዚ መብዛሕትኡ ግዜ ከም ፎንድዩ ወይ ራክሌት ዝኣመሰሉ ፍሉያት መግብታት ስዊዘርላንድ እዮም። ካልእ ፍሉጥ ፍሉይ መግቢ ስዊዘርላንድ ቸኮሌት እዩ። ብማእከላይ ገምጋም ስዊዘርላንዳውያን ኣብ ዓመተን ንሓደ ሰብን ልዕሊ 6 ኪሎ ይበልዑ። ኣብ ስዊዘርላንድ እውን መብዛሕትኡ ግዜ ወይንን ቢራን ይፈርዩን ይስተዩን እዮም። ባቡራት ስዊዘርላንድ ካብ ናይ ባቡራት ኤውሮጳ ዝዘሓለ ፍጥነት ይጓዓዛ። ይኹን እምበር መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ሰዓቶም እዮም ዝኸዱ። ኣብ ስዊዘርላንድ ኣብ ስራሕን ቆጸራታትን ሰዓታትን ምሕላው ኣገዳሲ እዩ። ኣብ ጀኒቫ ብዙሓት ኣህጉራውያን ትካላት ይርከባ። ዝበዝሑ ወጻእተኛታት ዘለዋ ካንቶን ስዊዘርላንድ እያ። ኣስታት 184 ዝተፈላለዩ ብሄራት ኣለዋ። ኣብዛ ከተማ ኣብ ዓለም ዝዓበየ ተወንጫፊ ማይ እውን ይርከብ። ቁመቱ ድማ ኣስታት 140 ሜትሮ እዩ። ኣብ ጀኒቫ ብዙሓት ኣህጉራውያን ትካላት ይርከባ። ዝበዝሑ ወጻእተኛታት ዘለዋ ካንቶን ስዊዘርላንድ እያ። ኣስታት 184 ዝተፈላለዩ ብሄራት ኣለዋ። ኣብዛ ከተማ ኣብ ዓለም ዝዓበየ ተወንጫፊ ማይ እውን ይርከብ። ቁመቱ ድማ ኣስታት 140 ሜትሮ እዩ። ገለ ተወሳኺ ምልክታታት ስዊዘርላንድ እንሆ። ሰዓታት፣ ካራ ሰራዊት ስዊዘርላንድ፣ ዓሌት ከልቢ ቅዱስ በርናርድ፣ ተጻዋታይ ቴኒስ ሮጀር ፌደረር። Un coup d'œil sur la Suisse. La Suisse se trouve au milieu de l'Europe. Elle est entourée de cinq pays : la France, l'Allemagne, le Liechtenstein, l'Autriche et l'Italie. Toutefois, la Suisse n'est pas dans la communauté européenne. Elle fait partie de l'espace Schengen, qui est une zone de libre circulation des personnes et marchandises entre différents pays. Sa monnaie est le franc suisse. La Suisse est connue pour ses banques. La Suisse a un peu plus de 8 millions d'habitants. Comme le pays est petit, on peut dire que c'est très peuplé. 25 % de la population est étrangère. La plupart des personnes viennent de pays européens. Il y a quatre langues nationales qui sont parlées en Suisse. Il y a en plus 19 dialectes. L'espérance de vie est élevée. En 2021, pour une femme, elle était d'un peu plus de 85 ans en moyenne et de 81 ans pour un homme. La qualité de vie est bonne et les soins médicaux très performants. Les Suisses se marient tard, en moyenne vers l'âge de 31,8 ans pour les hommes et 29,5 ans pour les femmes. Les femmes ont leur premier enfant vers 30 ans. Le taux de divorce est de 40 %. La capitale de la Suisse est Berne, où se trouve le Palais fédéral, qui est la place du gouvernement. La Suisse est un État fédéral et une démocratie semi-directe. Le pouvoir est partagé entre la Confédération, les cantons et les communes. Le gouvernement suisse s'appelle le Conseil fédéral. Il est composé de sept membres qui, chacun à leur tour, vont devenir président pour un an. La Suisse est divisée en 26 cantons. Ce sont des régions qui ont parfois des règles différentes. Tous groupés, ils forment la Confédération helvétique, c'est-à-dire la Suisse. À partir de l'âge de 18 ans, les personnes suisses ont le droit de voter. Elles peuvent donner leur avis sur différents sujets et participer aux élections. Le citoyen suisse peut, de cette manière, participer activement à la politique. La Suisse est neutre. Elle ne prend donc pas parti quand il y a une guerre. Cependant, elle a une armée pour se défendre. Chaque homme qui fait l'armée a une arme qu'il peut garder à la maison. Bien que le nombre d'armes par rapport à la population soit l'un des plus élevés du monde, il y a très peu de criminalité en Suisse. La Suisse est composée de trois espaces géographiques différents : le Jura, le plateau et les Alpes. La forêt recouvre un tiers de la surface du pays. Il y a plus de 1500 lacs, dont le plus grand d'Europe, le lac Léman. Il est aussi en partie français. La Suisse est connue aussi pour ses montagnes. Elle a 48 sommets à plus de 4000 mètres d'altitude. Beaucoup de Suisses aiment faire des activités en montagne, comme la marche ou le ski. C'est souvent l'occasion de manger des spécialités suisses de fromage, comme la fondue ou la raclette. Une autre spécialité suisse très connue est le chocolat. En moyenne, les Suisses en mangent plus de 6 kilos par an et par personne. En Suisse, on produit et on boit aussi souvent du vin et de la bière. Les trains suisses sont les plus lents d'Europe. Par contre, ils sont la plupart du temps à l'heure. En Suisse, il est important d'être ponctuel au travail et pour les rendez-vous. La Suisse a de nombreuses organisations internationales comme l'Organisation des Nations Unies, le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés, la Croix-Rouge, l'Organisation mondiale du commerce. Beaucoup d'organisations se trouvent à Genève. C'est le canton suisse qui a le plus d'étrangers. Il y a environ 184 nationalités différentes. Dans cette ville, il y a aussi le plus grand jet d'eau du monde. Il mesure environ 140 mètres de haut. Voici encore quelques symboles de la Suisse. Les montres, le couteau suisse, le Saint-Bernard, le tennisman Roger Federer. La fête nationale suisse est le 1er août. La tradition est d'allumer des lampions et de faire un grand feu.